Salut Donald Chui, yen vanige, kai hodiau en chitiu episodo, mi estas en la servilo de Prichenko. Kai la servilo de Prichenko estas Minecraft servilo, kai mi metos la ligilon al tiu servilo en la prescribo de la video. Do, kiel la servilo de Prichenko kai ne esperamondo? Do, la servilo de Prichenko estas speciala, char... Unue gi funkcias malsimile, estas sistemo de permesoj kaj aliaj aferoj. Kaj due, mi pensas ke la servilo estas alirebla por homoj kiuj ne havas la oficialan ludon. Do mi ne konsilas al vi provi trovi iun el tiuj neleĝaj versioj de Minecraft. Sed se vi vere volas ludi al Minecraft kaj kun esperantistoj, estas tiu servilo do. Faru kion mi volas fari, sed nun mi prezentas al vi la servilon, ĉar pro la fakto ke ĝi ne estas multe konata, ne estas multaj aferoj, do unu video sufiĉos por montri preskaŭ la tuton. Kai yen vi povas vidi ke ne estas multaj aferoj kaj mi forgesis la komencon de mia frazo. Bone, do mi komencas. Normale vi aperos ĉi tie kaj la unua domo kiun vi vidos estas tiu ligna dometo kiu apartenas al neniu verŝajne. Kaj nun mi povas komenci la veran vizitadon de la domoj kiu estas en ĉi tiu servilo. Do la estro de ĉi tiu servilo estas Prichenko, kaj li unue montris la ligilon al la servilo en la Esperanta Telegram grupo kiu nomiĝas Ludemuloj. Do eble vi scias tion, sed en Telegram estas granda grupo de esperantistoj kaj el tiu grupo vi povas trovi multajn aliajn grupojn en kiu vi povas paroli en Esperanto pri diversaj temoj, ekzemple pri videoludoj, pri lingvoj, pri aliaj aferoj, pri glataj aferoj kaj tiel plu. Do jen la unua granda domego de ĉi tiu servilo. La domo estas grandega, do la homoj kiuj konstruis tion uzis multe da tempo, sed mi ne certas ĉu ili uzis la vere human tempon aŭ li uzis programon por aŭtomate konstrui ĉi tiun domon, ĉar ĝi estas grandega kaj tre bone farita, sed la enhavo estas tre malplena. Do mi supozas ke tiu kiu konstruis tion ne nur uzis la materialon de la ludo, ĉar vi povas diri ke la domego estas tre alta. Do se mi farus tiun domon, mi almenaŭ bezonus 10 horojn, kaj mi ne scias kiu havas sufiĉe da tempo por elspezi 10... Wow, mi mortigis araneon. Mi ne scias kiu havas sufiĉe da tempo por elspezi tiom da tempo en servilo en kiu malmultaj homoj ludas. Mi iomete vizitis la servilon antaŭe kaj mi nur vidis eble kvin aŭ kvar domojn. Do la servilo estas tre nova, do kiel mi jam diris, se vi volas renkonti aliajn esperantistojn, pli verŝajne estas multe pli bone se vi uzas la plej konatan servilon esperamondo.net. Nun mi vizitas ĉi tiun domon kaj jen tre interesa fluo de akvo. Por eble nutri ĉi tiun tritikon, mi eniras en la domo de saĝaĉo, danke al nepo. Do mi supozas ke nepo, kio okazas? Ok, stulta zombio. Do jen alia granda domo, sed malplena domo. Ne estas multaj aferoj por viziti, sed almenaŭ estas domoj. Ho ve, vi ne povas kapti min, mi estas tro rapida sur mia ĉevalo. Do la ĉevalo, mi trovis ĝin tie. Estas du ĉevaloj rajdeblaj. La ĉevalo kompreneble ne estas de mi, sed mi pensas ke ĝi estas al Clevel Slavel
Clavel, clavel nepo, mi necesas en kiu lingvo mi devas elparoli tion. Do jen lia domo, estas strange ĉar estas tero super lia domo, do mi supozas ke tio ne estas tre natura. Sed jen lia domo. Tiuj kestoj estas publikaj, kaj mi pensas ke mi ligis signon kiu diris ke mi rajtas ŝteli sed ne tro. Do se vi estas ĉie, vi rajtas ŝteli sed ne tro. Kaj tie mi trovis kelkajn manĝaĵojn kiuj helpas min nun. Ekzemple mi jam manĝis iom da putra karno kaj iom da bifsteko. Kaj en tiu servilo estas tiu sistemo de permesoj. Ekzemple la Clavel nepo metis ĉi tiun ŝildon sur la keston kaj mi ne povas malfermi la keston. Do aldoni al la kutima Minecraft servilo estas sistemo kiu permesas adoni aldonajn permesojn al la ludantoj, kiu permesas pligrandigi la sperton de la ludo. Estas ke nu tio estas danĝera loko. Ok, bone. Do nun mi vizitas alian lokon. Mi povas vidi ke la ludo ne la ludo sed la modo la ŝanĝo sistemo de kiu uzas la kiu servilo uzas ne estas tradukita al Esperanto, sed ĝi estas la angla kaj la plimulto de la esperantistoj bone regas la anglan, do vi povas certe kompreni. Do interesa loko kun librobretaroj kaj ilo por fari sorĉojn, kaj mi supozas ke tio estas utila por krei specialajn ekipaĵojn kiuj donas kelkajn bonusojn, kelkajn avantaĝojn al viaj aferoj. La loko estas tre bela kun la brikoj, ĝi tre belaspekta kaj iomete danĝera se mi detruas ĉi tiun vitron da vitro. Tio povas ne mi ne volas fari tion, ĉar mi ne plu povos remeti tiun blokon. Sed jes, tre bela loko, kaj jen alia loko kiu ne havas tegmenton. Ĝi devas esti la bela dometo de oni ne scias kiun de kiu eble de rato, sed en ĉi tiu flanko oni povas vidi Robin. Do eble ĉi tiu loko estas la domo de Robin. Robin kaj Erato estas du uzantoj de la Telegram grupo Ludemuloj, do tio ne surprizas min. Do kiel la aliaj domoj, la domoj estas tre malplenaj, sed jen estas ne malplena farmo kun multaj diversaj plantoj, citronoj, ne citronoj, kukurboj, sukerkano, akvomelono, tritiko. Bone, do tradiciaj plantaĵoj, sed ne estas karotoj. Kaj nun mi vizitas eble la plej belan domon de ĉi tiu servilo. Ĝi tre similas al eble japana stilo, korea stilo, mi ne scias fakte, sed jen la stilo. Eble la granda domo estas eble kamboĝa, sed tio devas esti japana aŭ io proksima. Do Erato, do eble tio estas la domo de Erato kun lito kaj tio devas esti lia ĝia minejo. Kaj jen truo, do estas truo, tre danĝera truo por tiuj kiuj ŝatas malfermi ĉion. Jen truo por vi. Kaj do verŝajne estas jes kestoj, la plej ofta meblo en la ludo kesto. Do en la publika servilo estas ĉiam ĉi tiujn aferojn. Mi ne konas la nomon, do mi prenas ĝin. Jen plato premo, do ĉiam estas tiu plato premo proksime al pordoj, ĉar ĝi permesas aŭtomate malfermi la pordojn. Kaj tio estas bona, ĉar vi ne devas lasi la pordojn malfermitaj, ĉar zombioj povas eniri dum la nokto. Nun pluvas, kaj nun mi vizitas la eble lastan interesan parton de ĉi tiu servilo, kiu estas tiu loko. Tiu fajro estas danĝera, oni povas tre facile
marchi sur gin, se oni ne atentas, sed bon chance estas agvo proxime, do se vi brulas, povas tu iri en la agvo. Do domo kiu estis construinta, kiu estis construita, la domo nestas finita, kai minetias ĉu la ludantoj ankoraŭ ludas en ĉi tiu servilo, ĉar verŝajne ne ludi en ĉi tiu servilo ne devas esti tiel amuza kompare a amuse kompare al la alia servilo, sed jam estas sufiĉe da interesaj aferoj. Do mi vidis ke tie estas stranga strukturo kiun mi ne komprenas. Do estas tiuj blokoj de koloroj, tiu devas esti lano, mi supozas, kaj strangaj formoj. Do eble tio estas ludo, ludo ne finita en la ludo, en la sistemo kiun la servilo estron uzas, sed jen tiu afero kaj mi ne scias la utilon de ĝi, sed se en la komentejo vi scias, vi povas meti mesaĝon. Kaj tie mi vidis grandan blokon da nedetruebla, ne malkreitebla bloko, kaj tio tute ne estas natura afero, kaj la servilestro kreis ĝin. Do jen, tiu bloko ne estas detruebla, kaj mi ne scias kio estas en ĝi, sed tio devas esti tre alpreza, ĉar por protekti ĝin per nedetruebla bloko devas esti io kion oni volas protekti. Do mi pensas ke tio estas ĉio. Mi ne vidis ion vere ion aparte interesan por montri. Do mi pensas ke mi ĉesos la epizodon tie. Do dankon pro via spektado, kaj mi revidos vin en alia video. Kaj nun mi estas iranta al la mi iras al la loko kie mi prenis la ĉevalon, ĉar antaŭ mal konektiĝi mi volas redoni la ĉevalon al lia posedanto, al lia mi ne scias ĉevalestro. Bone, tio devas esti Klavelnepo eble, ĉar la domo li estis proksima al lia domo. Do jes, mi jam finis la videon, sed mi iomete daŭrigas ĝin se vi ŝatas rigardi. Kaj nun mi metas la ĉevalon en lia ĉevalejo. Kaj ĝis, dankon pro via spektado.